DYFI tei TYF kwthalai saktharmung bai Projonmo Bachao eba Achaisongno Mwthangdi hwnwi samung bwtang no tini chengwi rijakha pandani bisingtwi AD Nogorni Swami Vivekananda mangpli-o khum bokmani bising. Kok khursathai kwlaio kaiba sanmungno twino haste gwnangwi o tang bwtang khwlaijagwi tongo. Tini abono chengwi rikha agini Tripura Ranjit Bodolni captain Arup Debbarma, bono karibo tongkha DYFI haste tangphang Nobaron De, tai haste kasku Polas Bhumik songrok. Tei TYF Jubo Songgothon, Chhatro Jubo Songgothon, o jagao drop gate o chwng thansa khaiwi oro malai laikha. Tabuk chwng oroni simi him botok him lainai, run khlai lainai. Chini uddesho wngkha projonmono banchirinani, thinangni sikla bosongni je bobishyot mwnak phasingo thangwi tongkha. Phiyaba sorkar, na rajya sorkar, na ADC proshason, bortoman projonmo banchirinani bagwi, rokha khlainani bagwi kunu step nahai tongo. Chwng abonino mangpili nukjago, rajyo tei ADC proshasono bo 60,000 ni upor shunno pod tongo. Bono phiyaba na ADC proshason, na rajyo proshason full fill up khainani bagwi kuno sothik uddog nahmani nukya. Abono karwibo tabuk tamo khlai tong, haste gwnangwi bibinno amchaio liquor shop khulukjago, drugs ni mafia rokno riwi kochi kacha nispap ekta teenagers, youth borokno injection, drug ni injection, tablet yaphari rijago, drug addicted, injected wngwi borok mwnak phasingo thangwi tongo. Chwng borokni phasing koboknai takhuk, nini thinang drug bai ta mopholjak di, nini thinang nini drugs addicted wngwi ta koboljak di. Sorkarni daitto obono rokha khainani, kintu bo khunju tongwi bo khunju kwrwi, bukhuk tongwi bo bukhuk kwrwi, kotor kotor kok simi kunu step naya, khomota twiwi chair o simi achugwi tonglaiwi aram ayase tong tongbai khe neta montri wngwi. O jaga DYFI tei TYF ni daitto chwng oro chini daitto hinwi mone khlaio je sorkar khwnayano khwnanani bagwi, sorkar step nayano naharnani bagwi chini demand dakti dakti khai o nesha obono manthokmani no mwthaknani bagwi norok step nadi, ya khe DYFI TYF ni o songram cholinai. Chwng o jagao obo bo belai khe songsoi prokash khlaio. Sikha bebostha emon jagao twlangwi thangkha, school bondo khlaijago, liquor shop khai khulukjago amchai amchaio. Tangwi jekhane school si khulukna nangmani, liquor shop si bondo wngna nangmani, abo ulto wngwi tongkha. Obo hai khe generation nosto, dongsoni lama thangwi tongkha. Aboni bagwi tini tabuk DYFI tei TYF baddo wngkha. Generation no banchina hwnkha khai, bortoman projonmo no banchina thangkha khai, obono ekmatro lama, andolon songram no ekmatro lama, je borokni khunjuno kan khara.